Tokomaha ngā rangatahi e whai ana i ngā tohu kapa haka i ēnei rā, ka wehe atu ana rātou i te kura tuarua. Hei tā tā tātou kaikawe kōrero i te Ahurei Polyfest, arā, hei tā Anzac Pikia, he āhuatanga tēnei kei te tino kitea i ēnei rā nei. Anei ngā taipitopito. Kei te titi te haka ki te manawa o ētihi mātātahi. I like singing, dancing, just everything to do with performing. It's the way you get to express yourself on stage and get the word out there. Otirā kei te whai tonu te nuinga o ngā taitamariki nei i ētihi tohu i te Mana Tohu Mātauranga o Aotearoa. Performing is something I love to do and just the credits is a bonus that comes along with it and it's neat. It's cool because I can like perform to my family and just get credits and stuff like that with like because it's not like you can do that everywhere else. Tokomaha ake ngā taiohi kua rēhita ki te whai tonu i te kapa haka i te otinga o te kura tuarua. He nui tonu rātou kua rēhita ki Te Whare Wānanga o Awanuiārangi ki te whakaoti i tētehi tohu paetahi i te kapa haka. Ko te mea hou ko te haka theatre, nō reira he ao whakaari, he ao hou mō tātou taiohi, e tino nākaunui ana rātou ki tēnei huarahi. Hei tāna anō, kua rerekē rawa atu ki ngā tau ki muri. I te wā i tipu ake mātou, Torutoru noa iho mātou, engari ināianei, ā, kua kitea te kapa haka i ēnei rā. Ko te wāhanga tuatahi ka tū āpōpō, ko ngā kapa whakaihuwaka o Tāmaki Makaurau ka whakatutū i te puehu. Anzac Pikia, Te Karere.